24 नवंबर को कांचनपुर YTF block committee के नेतृत्व में दामछरा क्षेत्र के अंतर्गत हमसा गांव में बीते घटनाओं में घर जला दिए जाने वाले परिवारों को YTF Kanchanpur block committee की ओर से भोजन बनाकर खाने योग्य बर्तन, कंबल और 100 किलोग्राम कपड़े सहित अन्य सामग्री 18 पीड़ित परिवारों में बांटे गए। उपस्थित थे YTF central committee के वाइस प्रेसिडेंट उदय रियांग, श्री रामबा रियांग और श्री फिरोज कुमार रियांग समेत कमेटी के अन्य कार्यकर्ता। To Hamsapara o bodi khiye bipot wnglaiye, nok huk khamlaijaya, ma chaya ma nungya wng tongmani somoyo bo chini bubagra raja bung bodi khe bini team rokno huiye borok samung tanglaimo betha khakchangye ma tongo. Hwnkhe manwi rok bo tuk rok, bucket rok, tre tre manwi rok, ri rok, hwnkhe mairung rok bo riphaijao chwng betha kheno kwrwi wng tongmani somoyo mungha mwnwi maijak pho chwng khusi khe lalaijao. Abo wngba khe ang nono tre tha kok samchungmo khe bo se bodi khe borok tre habak chuk chuk khe samung tangni wngtho, hwnkhe bo borok team YTF bo Youth Tripura Federation borok tre haba chuni wngtho, hwnkhe bubagra ayuk loktho. Acha.